veux-tu trouver ça? Je n'aime pas cette manie de fouiller partout. Je n'ai pas encore eu le temps de t'expliquer, ma petite fille. Bien sûr, tu vois ton nom encadré de noir. Eh bien, qu'est-ce que tu imagines? Je n'ai pas besoin d'imaginer. Je vois des choses horribles. Je les vis. Qu'est-ce que tu as encore fait? Ce qu'il fallait faire. Pour ton bien. Toujours pour ton bien, Christiane. Se faire part, c'est une simple substitution de nom. Puisque cette fille est morte à la suite de l'opération, j'ai pris un risque de plus. J'ai fait croire qu'il s'agissait de toi. Puisque tout le monde te croit morte, les gens n'approfondiront pas. Ils ne chercheront pas à savoir ce qui se passe ici, surtout. Christiane, ton masque. Pour une fois pour toutes, l'habitude de porter ce masque. Où l'as-tu caché? L'habitude. Mais non, je voulais dire, prends l'habitude de le porter pendant le temps qui nous sépare de la réussite. Ne pleure pas, ma chérie, je t'en supplie. Je réussirai, je te jure. Je n'y crois plus. Tu n'as aucune raison de douter de moi. Bon Dieu, on sait ce que je vaux, non? Tu auras un vrai visage, hein? Je te l'affirme. On m'a enlevé les miroirs. Mais il y a les vitres qui me reflètent. Quand la fenêtre est ouverte, il y a tout ce qui brille. La lame des couteaux. Le bois verni. Ma tête me fait peur. Mon masque me fait plus peur encore. Soyez confiante, Christiane. Regardez-moi. Est-ce qu'il n'a pas déjà réussi sur moi? Vous aviez un visage, vous. Abîmé, peut-être. Mais pas détruit comme le mien. Il me ment. Il me ment parce qu'il sait que c'est sa faute. Sa faute? Un accident de voiture. Le hasard. Le hasard. Son besoin de dominer tout le monde, même sur une route. Il conduisait comme un démon. J'allais mourir après l'accident. Pourquoi a-t-il tout fait pour que je vive? Je voudrais être aveugle. Aveugle. Morte. Christiane.